Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Nim świat się zbliży do kresu istnienia, nim blask słoneczny już zgaśnie na niebie, nasz Pan powróci do swego Kościoła, by go uwieńczyć koroną zwycięstwa. Gdy czas się skończy, a wieczność nastanie i swoim światłem rozproszy ciemności, oblubienica Bożego Baranka na swoje gody odejdzie do nieba. Nie będzie wtedy ni śmierci, ni płaczu, bo łzy cierpienia zamienią się w radość i Pan wprowadzi do swego królestwa strudzonych walką, lecz wiernych miłości. Wielbimy Ciebie, najlepszy pasterzu, i alleluja nadziei śpiewamy. Niech wszyscy ludzie zbawieni Twą męką składają Trójcy podziękę i hołdy. Amen. Pan jest moją mocą i warownią. Jemu zaufałem. Błogosławiony Pan, opoka moja. On moje ręce zaprawia do walki, moje palce do bitwy. On mocą i warownią moją, osłoną moją i moim wybawcą, moją tarczą i schronieniem. On, który mi poddaje ludy. Panie, czym jest człowiek, że troszczysz się o niego? Czym, syn człowieczy, że Ty o nim myślisz? Do tchnienia wiatru podobny jest człowiek. Dni jego jak cień przemijają. Nachyl swych niebios i stąp po nich, Panie. Gór dotknij, aby zadmiły. Rozprosz ich uderzeniem pioruna. Wypuść swe strzały, by ich porazić. Wyciągnij swą rękę z wysoka. Wybaw mnie z wód ogromnych. Uwolnij z rąk cudzoziemców, tych, których usta mówią kłamliwie, a prawica się wznosi do fałszywej przysięgi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan jest moją mocą i warownią. Jemu zaufałem. Szczęśliwy lud, którego Pan jest Bogiem. Boże, będę Ci śpiewał pieśń nową. Grać Ci będę na harfie o 10 strunach. Ty królom dajesz zwycięstwo. Tyś wyzwolił Dawida, swego sługę. Wybaw mnie od wrogiego miecza. I uwolnij z rąk cudzoziemców, tych, których usta mówią kłamliwie, a prawica się wznosi do fałszywej przysięgi. Niech nasi synowie będą jak latorośle, wybujałe w młodości. Nasze córki niech będą jak rzeźbione kolumny, które wspierają świątynię. Niech pełne będą nasze spichlerze, zasobne we wszelkie plony. Niech nasze trzody tysiąckroć płodne, na polach naszych mnożą się w tysiące. Niech nasze bydło będzie tłuste. Niech nam się nie przydarzy wypadek lub ucieczka. Niech lament ominie nasze ulice. Szczęśliwy lud, któremu tak się powodzi. Szczęśliwy lud, którego Pan jest Bogiem. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szczęśliwy lud, którego Pan jest Bogiem. Teraz trwają wiara, nadzieja i miłość, a miłość
jest z nich największa. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i poznał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym całą majętność moją rozdał na jałmużnę, a ciało wydał na spalenie, lecz nie miał miłości, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest i łaskawa. Miłość nie zazdrości, nie szuka uznania, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu i swego nie szuka. Nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz weseli się z prawdy. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję i wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje i nie jest jak proroctwa, które się kończą, albo dar języków, który zniknie, lub jak wiedza, której zabraknie. Teraz więc trwają te trzy – wiara, nadzieja i miłość. A miłość jest z nich największa. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Teraz trwają wiara, nadzieja i miłość. A miłość jest z nich największa. Wytrwajcie w wierze, ugruntowani i stateczni, a nie chwiejący się w nadziei właściwej dla Ewangelii. Ją to posłyszeliście głoszoną wszelkiemu stworzeniu, które jest pod niebem. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Wiedzie mnie po ścieżkach właściwych przez wzgląd na swoją chwałę. Niczego mi nie braknie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Łaknących sprawiedliwości Pan nasycił i napełnił dobrami. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie, nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Łaknących sprawiedliwości Pan nasycił i napełnił dobrami. Zanośmy wspólne błagania do Chrystusa, który jest światłem i radością wszystkich ludzi. Obdarz nas, Panie, światłem i pokojem. Chryste, niegasnąca światłości i Słowo Ojca, Ty przyszedłeś, aby zbawić wszystkich ludzi. Doprowadź katechumenów do światła wiary.
obdarz nas, Panie, światłem i pokojem. Przebacz nam nasze nieprawości, bo wielkie jest Twoje miłosierdzie. Obdarz nas, Panie, światłem i pokojem. Ty postanowiłeś, aby ludzie zgłębiali ukryte prawa przyrody i kierowali światem. Spraw, aby wiedza i sztuka pomnażały Twoją chwałę i ludzkie szczęście. Obdarz nas, Panie, światłem i pokojem. Miej w opiece tych, którzy służą bliźnim, aby mogli bez przeszkód wypełniać swoje zadania. Obdarz nas, Panie, światłem i pokojem. Panie, do Ciebie należy wszelka władza. Wprowadź do wiekuistego światła zmarłych, którzy zasnęli w nadziei zmartwychwstania. Obdarz nas, Panie, światłem i pokojem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, przyjmij naszą wieczorną modlitwę i spraw, abyśmy wytrwale naśladując Twojego Syna, przynosili owoce dobrych uczynków. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.